ia galuega. A, a na tou tafafao. A sine ia aso e tasi. A o lea ua tou faitio ia nai tina. A, ia le ala na i ulo ina ou faalogo atu. Ua i ai le mea ua tupu. Ua o le aufaipisinisi i le faatauga o latou oloa. O le oso mai lava o le aso o tama Amerika. Ia o le aso tama lea o le a sau. Ia, faamamalu e Samoa. Oso mai aso o tama o Niu Sila ma Ausetalia. Ia, lea foi ua toe oo i le isi tou aso. Oo mai foi, ua tolu aso malolo tama. Ia lena la na fai ai loa ma le matou iuga, leai. O le a fai loa se aso malolo tama. O le aso a Samoa. Ngai loa le faamamalu e tatou e le aufaipisinisi ona o le faataulia o latou oloa. O le aso Amerika, o le aso Ausetalia ma Niu Sila, o le aso o Saina po o Iapani. A, a o lea la ua tasi ai foi la ma le aso o tama. A, e i ai la ma mea faaopoopo ua ua foi ua faaopoopo e tama. Oi ua faaopoopo e tina. E tai pei la o isi mea la ia ua faaopoopo atu i tina. O latou o le a foi o le latou fono faapitoa. Aua o lea ua sui le igoa o mo Pulenuu. A, lea ua sui nei o sui o le Malo. Mea la lena na fai nei po o le o le iloa po o le 2008 ea po o se taimi faapena. Lea na amata mai ai loa ona ave loa le privilege lea i tina. Ua fai foi le latou fono faapitoa, pei se fono Pulenuu. Ae gafa tina latou ma o latou tiute faale-tina i totonu o aiga. Faapena foi a tama latou, e gafa tama latou ma o latou tiute masani lava e tusa ai ma ma foi ma polokalame a le Malo. A ua faapolokalame atu foi la e le Matagaluega ma isi tiute faaopoopo i tina e tai pei o latou atinae faapitoa. A, e tai pei o totoga o fai o mea foi nei o togalaufala, encourage togalaufala, toga u'a, aua le lalagaina o le toga, fai fale lalaga, a, faamaopoopo lelei ai ma encourage foi la tina. A fai fono a matai, alu ane pea se tou sui e logo i tama ia mea ua agai i ai le tou polokalame, ia ma ni vaega foi e tou te moomia ai le fesoasoani a tama, aua mo mea o taulelea. E fono loa matai, ia ma taulelea e serve matai, ia ka malolo. Ae leai se aganuu faapena e o e serve tina, a, e na o tama. E o le mea la lena a manaomia foi e tina le fesoasoani e taulelea e o atu e fai nisi galuega, ia o le fono la lea e a le nuu e mafai ona faaauala ai le latou talosaga i tama o omai taulelea e faamama le matafaga, pe tatipi mai ni laau e fai ai ia ni togalaau. O le tulaga la lena toe faaopoopo atu i ai ma le mea lea o le universal suffrage. Lea na faaopoopo e moi lava o le agaga o le universal suffrage, o le taofiga o matai palota ia na fai. Ae na introduce loa le mea na uma fai foi i tina ona palota. A o se muamua sa na o matai, na o matai na palota. O lea na mafua ai lau tusi i le editor lea na le atu i le editor lea na alu atu i le Aso Sa talu ai, i le agaga o faiga matai ia sa fai, matai palota. Lea foi la ua ou toe vaaia i le taimi lenei, ua maoae foi le isi ituaiga faiga matai ia ua oso i le taimi lenei. Ua fia sefulu matai, o isi ua ova ma le 100. Ia, a ua suetupe ai ia sao ia e soifua pea. Ua le o toe faia i se agaga, se isi agaga, ae pei ua suetupe ai. O le faaopoopo atu la i ai ma le latou 10%. O le mea moni, e na ou faalogo e ave tagata mai aveese, e aveese loa 10%. Oti loa ma tino. Aua o le aoga 10% e faatulaga ai ia tina ia aua lava ne i pau i lalo ifo o le 10% ia palota. Ae aveese loa le 10% e pei ona aumai ai isi tina. O le taimi e aveese ai le 10%, e sau loa ma faiga palota e leai ni tina e palota mai e le toe mafai ona toe sau se tina i totonu. Pe a sau le faiga palota e le sao mai se tina i totonu. Ia, o lona uiga, ona leai ai lava lea o se tina e toe saofai i totonu o le Palemene. O le aoga lena o le 10% e pei e oo mai nei, o le tele ia o a foi, o isi tagata aoaoina e le malamalama i le minimum 10% lea na fai e le Malo ina ia faamautinoa ai e le mafai ona toe tulai mai se Palemene lumanai e aunoa ma ni sui tina e le i lalo ifo o le 10% ia le aofai. E mafai ona i luga ae aua lava ne i pau ifo i lalo ifo o le 10%. O le taimi lenei, o le 10% la i le taimi lenei, e tatau ona ausia o le 6. Lea na toe faamanino mai e Faamasino Papalagi ona omai toe faatulaga ua oo i le 7 ia sui faaopoopo ua fai i ai le iuga a le tatou Faamasinoga e tatau ona 7. A o la e manino lava le faavae na o le 6. Ia, o le tala la lena i le taua o tina, ma e le tau faaupua na mea. Lea lava tatou te iloa i totonu o aiga, o tina e pau i ai le vaaiga o fanau. Faaiu atu ai ma lau faamanuiaga, avea ai au ma sui o lenei vaega, ia, ia manuia tele lo outou aso faapitoa. Faafetai tele.